je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Fruts, al è rivât siôr Timp, che vuê us puarte tancj coriandui, sarpintinis e fintremai un sivilot. Pee! Vêso notât alc di strani in me, par câs? Sì, mi soi travistît, mi soi piturade la muse come un gjat. Miau! Vuê o ai propit voie di cori daûr des surîs. Cui sa se 'nt cjati cualchidune, eh? Miau! No, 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 no soi deventât mat, al è il timp dai zûcs e dai travestiments. Lu saveviso che il carnevâl al è un periodi che al è festegjât cun mascaris e sfiladis publichis di cjars alegorics? Lis stradis si jemplin di mascaris. Il burlon e acrobate Pierrot, il gobit Pulcinele, che al cor daûr des feminis, l'ingort Brighele e il simpatic Facanape. E cussì dutis lis mascaris de comedie de arte e celebrin il rituâl de gjonde e de ligrie. Lis mascaris a coventavin par slontanâ lis influencis dal mâl. Maman! Mau! Daria, siôr Timp nus à fevelât di Arlechin. E mi è vignude sù cumò une filastrocje che nus àn insegnât a scuele. Scolte. O soi, tra lis mascaris di carnevâl, la plui maraveose, la plui gjeniâl. Il gno vistît al è stât une sorprese, lu à cusît mê mari cun pocje spese, par podê fâmi ben figurâ, sperant che o podès ancje balâ. O cognòs une vore di scherçs, a grancj e frutins o fâs tancj mateçs. O soi une vore berechin, o zui plui che no un frutin. Culì o soi, al vuestri servizi. Se mi paiais jo, dopo us vizi, cuntun saltut e un inchin, jo mi presenti. O soi Arlechin. Ti ise plasude? Propit simpatiche. Jo invezit, cuant che al è rivât siôr Timp, mi soi visade di une biele cjançon che o ai imparade cul mestri Flaviano Miani. Cjantile cun me. Oh sì, dai! Si tirin intor parsore dai cjâfs, si cjatin ator pardut, son platâts di Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ trops coriandui di colôr zâl che a son ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! I coriandui di colôr zâl a jerin cuatri. Vêviso induvinât? Brâfs! O stoi preparant un scherç di carnevâl par Daria. No stait a dî nuie, eh? O soi daûr a preparâ un pachetut cun dentri un pâr di manecis, là che o platarai un ragn fent. O sai che Daria e à pôre dai ragns. Si volês fâ il stes mateç ai vuestris amîs, fasìnlu insiemi. Cjolêt un toc di plastiline colôr neri e un tocut blanc. Fasêt une balute cu la plastiline nere pal cuarp. Fasêt vot piçui rodui pes çatis. Par tacâ lis çatis dal ragn, o podês fâlu in dôs manieris. O tacâlis parsore dal cuarp, cussì, o tacâlis une cu la altre e po dopo zontâ parsore il cuarp cussì. Dait la forme aes çatis. Par fâ i voi, o podês doprâ i colôrs acrilics, opûr fâ dôs balutis piçininis di plastiline blancje e fracâlis sul cuarp. O ancje o podês doprâ doi voi za pronts. Shh! O stoi preparant un scherç di carnevâl par Chiara. O ai preparât un vier di tiere cu la plastiline. O sai che jê e odee i viers di tiere. No stait a dîsi nuie, eh? No viôt la ore di sintî ce sigadis che e molarà cuant che e vierzarà il gno pachetut. Cjolêt un toc di plastiline di colôr maron e un piçul di colôr blanc. Fasêt un lunc rodul pal cuarp e fasêt la ponte de code un tic spiçade e la muse di chê altre bande un pôc plui gruesse. Fasêt dôs piçulis balutis di colôr blanc par tacâlis su la muse dal vier di tiere, par fâ i voi. Daria! Ven jù! Su po! Ven jù! Daria! Ma ce stâstu fasint? O soi daûr a dâi di mangjâ a Vigji. Sì, sì. O rivi, o rivi, o rivi. No viodevi la ore di vioditi. Mandi, Chiara. Ancje jo no viodevi la ore di vioditi. O ai une sorprese par te. Graciis. Oh, Mari sante! Ce sucedial? O volevi fâti un mateç, ma mi pâr che l'arbul di Maman nus al vedi fat ancje lui. Maman! Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Il barbe Çucon, une flabe popolâr. Test e ilustrazions di Roberta Garlatti. Test par furlan di Piercarlo Begotti. Il barbe Çucon. Tant timp indaûr, a San Vît al Tiliment, intune piçule cjasute, a jerin a stâ di bessolis une frute di non Marie e sô mari. Tal paîs al viveve ancje un so barbe, un omenon grant e grues, burbar e ruspiôs, che nol voleve tant ben ai frutins. Ma stant che al jere ancje un pôc gnognul, ducj lu clamavin Barbe Çucon. Al jere rivât Carnevâl e ducj i frutins a jerin contents, par vie che lis lôr mamis a preparavin lis fritulis. Ancje Marie e varès vût gole di mangjâlis, ma jê e sô mari a jerin cetant puaris, ma cussì tant puaris che no vevin nancje la fersorie par fridilis. La mari le consolà. Tu, tu varâs ancje tu lis fritulis. Va là di Barbe Çucon e domande se nus impreste la fersorie. Ma cun buine gracie, però. Marie e varès vût miôr di no lâ dal barbe, ma la voie di fritulis e jere cussì grande che si fasè anim. Viôt di tornâmale plene di fritulis, al rugnà Barbe Çucon a pene consegnade la fersorie. La dì dopo Marie e mangjà cussì tantis fritulis che la panze cuasi i sclopave. Viôt di lassândi un pocjis par Barbe Çucon, i disè la mari. Anzit, va daurman a tornâ la fersorie cu lis fritulis che a son crestadis. Marie si metè par strade, ma il nasebon des fritulis al jere cussì stuzighin che intun mari moment i vignì gole di cerçândi une, po dopo une altre e une altre ancjemò, fintremai che lis finì dutis. E cumò ce puartio al Barbe Çucon? Oh, puere mai jo! E pensà disperade. Parcè che Barbe Çucon no si inacuarzès, e jemplà la fersorie cul cacan di un mus che e cjatà vie pe strade. E consegnà la fersorie e e scjampà a cjase svelte, tant che la saete. Uah! Ce porcarie! Al disè Barbe Çucon co al cerçà la prime fritule. Cheste e je cacan di mus! Tu, tu mi âs imbroiât, canaie! E jo usgnot o vignarai a mangjâti! Marie, preocupade par ce che e veve fat, e contà dut a sô mari che prin si disperà, po i cridà e infin e cjatà la soluzion. Cun peçotis di une stofe che e veve in cjase e cusì une pipine che e pareve propit Marie e le imbutì di gusielis di pomul. Sore sere e metè la pipine tal jet de frutine e e puartà Marie a durmî tal so jeton. La mame e tressà puartis e barcons, ma a mieze gnot si sintì dut un sbatin e un berghelâ. Al jere il Barbe Çucon che al voleve svindicâsi e mangjâsi la frutine. Sbat e sbat, no rivant a jentrâ, al lè sù sul cuviert e al vignì jù in cusine a traviers de nape. Dut invelegnât, si invià bande la cjamare di Marie e cuntune vôs tremende al tacà a vosâ. O soi sul prin scjalin! Ficjiti sot! Ficjiti sot! E cisicave la mari a Marie. O soi sul seont scjalin! Al vosave il Barbe Çucon. Ficjiti sot! Ficjiti sot! E tornave a dî la mari. O soi sul tierç scjalin! Al sberlave il barbe. Ficjiti sot! Ficjiti sot! E tornave a dî la mari. O soi sul ultin scjalin! Al continuave il Barbe Çucon. Ficjiti sot! Ficjiti sot! E tornave a dî la mari. O soi su la puarte! E il barbe si butà tal jet de frutine par mangjâle. Il Barbe Çucon al jere cussì imbesteât che no si inacuarzè che tal jet e jere la pipine e le slapà intun bocon cun dutis lis gusielis di pomul. Berlant di dolôr, al sparì inte gnot E di lui no si à plui savût nuie. E Marie? No i crodarês, ma di chê dì no è mai plui stade cussì tant golose. Induvine, induvinel. Dut a blec sì gno vistît. O voi par strade simpri a pîts. O fâs ai frutins un biel inchin e mi clami Arlechin. Mi soi sveade cun chê di fâ un scherç a Chiara. O ai preparât un vier di tiere cu la plastiline e jal ai metût dentri di un pachetut. No viodevi la ore di viodi la sô reazion, savint che jê e odee i viers di tiere. Par coincidence, ancje jê e à vude la stesse idee. Ven a stâi di preparâmi un regalut cuntun pâr di manecis. O jeri tant contente, par vie che mi coventavin propit. Ma dentri o ai cjatât un brut ragn fint che mi à fat sclopâ di pôre. Il biel però dopo al è stât che daûr dal arbul di Maman al jere scuindût siôr Timp, che nus à tirât un grum di coriandoi sul cjâf. Ma si sa, a Carnevâl ogni mateç al vâl. Di fat, propit siôr Timp nus à insegnât che il Carnevâl al è il timp dai mateçs e dai zûcs. E no si à di ofindisi, bisugne cjapâ dut cun ligrie. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs